Happy fourth month, Miguel. Happy birthday, Miggy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Miguel. Happy birthday, Miguel. Wow. Wow, wow. Oh, chika, chik. Chika, chika, chik. Wow. Happy birthday, Miggy. Happy birthday, Miggy. Ay, tubig. Tubig. Mami, ay ano mo, ilabas mo po yung coke. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Miggy. Happy birthday, Miguel. Superman. Superman. Wow. Wow. Happy birthday. Happy birthday, Miguel. Ang lawan mo daw sa... Wow. Wow. Wala nga palang tubig. Wow. Wow. Halika, chika, chika, chika. Halika, ching, baby. Ari nga muna. Happy fourth month. Superman, gonna happy birthday. Happy birthday, Miguel. Miguel. Dali, pagka-picture tayo Barakan. Ay, ang anak ko namin nag-uungod na naman siya para ka sa mundo. Yan, umagos na sa mami. Sabi ko sa'yo, mami, anuhan mo eh. Bagong bebe. Lungad. Pag ako nagigitulak. Stop. Ako eh. Stop ang lungad. Stop. Kaya malusog. Porque ang gatas, kailangan luno ko tuloy yung lungad. Correct. Sayang. Correct. Oo nga po. Correct. Happy birthday. Dali tayo, magpe-pray na. Kahit kalong ko rin. Okay, pray na. Pray. Halika na ninang muna. Hi guys. Halika. Mami Jenny, kain. Pihatan. Ninang Eunice. Salamat po Panginoon sa 4 months na po ni Miguel. Salamat po, ilayin po siya sa ng sakit at karamdaman. Bigyan po siya ng malusog na pangangatawan. Pagpalain po siya, ganun po kanyang mga magulang. Ganun din po ang lahat ng mga nandito. Salamat po sa kanyang 4-month birthday. Salamat po Diyos. Siya po maging matalino, good boy, malakas, matapang, O Lord. Salamat po Diyos. Lagi niyo po kami sasamahan. Ang lahat po ng kanyang mga mahal sa buhay. Thank you po Lord. At pagpalaan din po mga pagkain na sa aming harapan. Patuloy pong pagpalaan, dinisyonan. Ito po yung magsilbing kalusugan, kabusugan ng aming mga spiritual na buhay. Salamat po Diyos sa pong walang hanggang papuri. Pagsamba at salamat sa tanging pangalan po ng buto ng Jesus. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Miguel. Happy birthday, Miguel. Happy birthday. Yay! Happy birthday. Clap your hands. Pogi-pogi eh. Pogi-pogi. Happy birthday. Kapogi talaga yung batang karay. Grabe. Happy birthday, Superman. Happy birthday, Miguel. Sabi ni Mami Chame. Happy birthday. Sabi ni Lola. Nag-bless ka na ba kay Lola? Hello guys. Lala naman sabi niyo po kay Miguel. Pogi. Nakapan mo naman yung aking Tapos ano na, apo sa tuhod na. Ay, ako yung apo sa tuhod. Tapos, ay ako yung apo, tapos ari po yung apo sa tuhod. Yan, ang galing. Si Lola ay, ilan taon ka nala? 77. Oh, 77. Tapos may apo na sa tuhod. Ilan na sa tuhod. Ilan na lang? Okay na JP. Nakapisan siya. Kay Kuya JP po, 2. Kay Ate Jenny, 2. Kuya Joel, 2. Kuya John Paul, 1. 7 na po. Sa akin, 8.
Walo na po, ano po? Walo na. Walo na. Walo na po nga po sa tuhod. Walo. Ang galing. Sa tuhod. Big shout out. Ayan naman Alala si Mi. Miguel! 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 Pogi. Miguel! Ang pogi ni Miguel. Ang kilay. Ang kilay. Ang kilay. Malakasik. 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 Ano ka, chok-chok? Ang pogi. Pogi, pati lang. Hello guys. For today's video, birthday ni Miguel. 4 months. Super baby and super mom. Love you! Happy 4 months, anak! Love you! Love you! Super baby! Pati yung outfit niya na Superman! Welcome back to our channel. Hi, Miguel. Hello. Ngayon po, Kainan na. taste test tayo nung donut. Yan. Ni Miguel. Ganda po, no? Ito siya po, oh. Since 4th month niya. Yan. Titikman natin. Jiki. Donut. Miguel! Hi, Donna. Miguel! Hi, Mami. Mami, So, chame. ayan. Na maganda. Titikman po natin. Mami, chame. Kuha na, Lola. Dali. Hello. So, tikman natin yung lasa. So, lahat po ito nakakain. Norder ko lang po dito. Big shoutout. Thank you. Big shout out. Kay Dips and Dough. Personalize yan. Ang sarap po. Lahat po naman dyan nakakain. Edible naman. Well, baby, kami muna ni Lola kakain, ha? Okay? Ang sarap. Damit. Okay. Kain na po tayo ulit. Thank you. Shout out po sa lahat. Practice. Lahat. More. Lahat. Pandot. Parang bitsan. Good morning, guys. I'm ready to go. Going to Lokban. Going there. What? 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 Oh, see